Welcoming Sì, the sì, Elohim. Yeah, the but planet the here Elohim. is the future. Genetic? 遺伝子 When you say it's because それあなたがこれはなぜかというというあふうに言うときに I'm like that, it's because 私はなぜなbecause my parents, 私の誰かのせいで、ね、because my 親のせい education で教育のせいで私はああいうふうにもう I'm con, 私はバカだと totemo baka. Because なぜかというと of the society, この社会のせいで because of the education, 教育のせいで because of the genetic, 遺伝子のせいで or you stop saying it's because またはそれを言うのをやめるんですね。何かの and せい you を say するの。 I am me. 私は私だ。 I am not my thoughts. 私は私の考えではなく、 I am not my genes. 私の遺伝子でもない。 You can reject your genes. あなたの遺伝子を拒否することができます。 Use supraconsciousness 小意識を使って、 to select which gene you want to use or not. あなたが使いたい、または使いたくない遺伝子を小意識使って選ぶんです。 When you practice meditation, 瞑想を訓練すると、 you decide which little animal will move in the brain. 脳の中でどのちっちゃい動く動くものを選ぶかというのをすることができます。 I will take one example. 一つの例を挙げましょ I う。 can take many. たくさん挙げられますけれども、 Some people suffer from manic depression. その慢性的な、うつで苦しむ人たちがいます。 Or diabetes is the same. または糖尿病、同じことです。 They have a gene 彼らには遺伝子があります。 that can be dormant, sleeping all their life. 彼らは人生でずっと寝ている遺伝子です。 And they never develop the disease. そしてその病気が発生しない。 Many people among you, あなたの中のたくさんの人たちが you have the gene to have diabetes. 糖尿病になれるその遺伝子を持って生まれました。 And you will die at 80 or 90でも80、90歳で死にます。 without ever having diabetes. 糖尿病を持つことなしに決して。 But if you have some stress, でもあなたがストレスを抱えたり、 do not practice meditation, 瞑想を訓練しなかったり、 you eat too much sugar, 砂糖を食べ過ぎたり、 and diabetes start. そうすると糖尿病が始まります。 And some doctor will help you say, で、お医者さんが、助けることもできるでしょうけれども、 it's genetic. それは遺伝子だというふうに言って、 Like you can do nothing, it's genetic. もう遺伝子なの、遺伝的なものなので何もできませんと。 Yes, you can. もちろんできます。 That's epigenetic. それがエピジェネティックです。 Part of the gene of your DNA あなたの DNA の中の遺伝子の一部is ready to give you diabetes があなたに糖尿病を与える準備をしているんです。 and many other diseases. でもまた他の病気も与える準備 But to が give this disease, できます。でもこの、遺伝子を維持することで they have to be expressed. この遺伝子があるのでいつかはそれを発揮したいわけですね。 In other words, it's like if you have a box in your being. 他の言葉で言うとあなたの存在というボックスがあります。 In this box, there are many monsters. その中にはたくさんの怪物があります。 Many monsters. たくさんの怪物がそのボックスの中に入っています。箱 You の keep 中 the box closed, その箱を閉じていれば they never come out. 出てきません。 You will die, 彼は死ぬでしょ and the diabetes monster, う。糖尿病の怪物や manic depression monster, 慢性、うつの怪物 cancer monster がんの、怪物 will never come out. 決して出てきません。 They come out only when you open the box. あなたがその箱を開けてこそ出てくるわけです。 And who opened the box? その箱を開ける人は誰でしょ You! う。あなた自身です。 You opened the box. あなたが開けます。 Or not. または開けないでいる。 To make sure a box doesn't open, ですからその箱が閉まっていることをいつも見といてください。 meditation. 瞑想を通して Very simple. とても簡単です。
You don't meditate, 瞑想しなければ you get sick. 病気になります。 And doctor says, oh, you have a cancer. で、お医者ががんありますねと。You have 2 months to live. もう2ヶ月の夢です。 You created it. それはあなたが作り出したものです。 And bad doctor will say, it's a gene. そう悪いドクターは言いますね。それは遺伝子的 You なもの all です。 have the gene of cancer, み okay? んなががんの遺伝子を持って生まれました。 There is not one person in this room who don't have the gene of cancer, この中の誰一人もですね、がん細胞を持ってない人はいません。 including me. 私も含めて Every day 毎日 in your body, あなたの体の中で thousands of cancer are created. 何千個のがんが作り出されます。 Listen, I repeat, huh? もう一回言いますよ。ちゃんと聞いてください、 In ね。 your body right 今こ now, の瞬間あなたの体の中で thousands of cancers are being created. 何千個のがんが作り出されてます。 But でも there is a little animal さっき見たちっちゃな動物みたいなものが fixing it. 直してくれてるんです。 That's called immune system. それを免疫系と言います。 Immune system is like police who say, oh, wait a minute. 免疫系は警察みたいなものでちょっと待ってと言うんです。 This cell is not normal. この細胞は普通のもので普通じゃないので Let's kill it. ちょっと殺しちゃおうと。 They kill it physically. 本当に物理的に殺すんです。 Panka! They are killer. 彼らはAnd thanks to this killer, 殺す人です。 we're still alive. そのおかげで私たちはまだ生きてるんです。 And the dead cell, そして死んだ細胞は we go pee-pee and it come out. おしっこするときに出ていきます。 It's so simple. とっても簡単です。 But if you have stress, でもあなたがストレスを no 抱えると harmony, 調和がないとき、 no meditation, 瞑想してないと these cells grow この細胞が成長して and you have a cancer. がんになります。 And doctors say で、お医者が言いますね。 it's genetic. これは遺伝的です。 It's you. これはあなたが Do you wish to have a cancer? あなたが作るんですね。これをがん持ちたいですか？ I can teach you how to have a cancer. どうやってがんを持つか教えましょう。 Very easy. 簡単です。 Very と easy. っても簡単。 Not to have it is more difficult. 持たない方がもっと難しいん But です。 to get cancer is so easy and very interesting. がんを持つことはとっても簡単でとても興味深いです。 I can teach you in 3 weeks to develop a cancer. もう3週間でがんを発病させることができることを教えましょ Or in a few words, また to never have う。少しの言葉で決して持たない方法もあります。 meditation. 瞑想。 What do you choose? どっちを選びますか？ It's your choice. それはあなたの選択になりま Because す。 don't come to me if after a few months or a few years saying, might we have cancer? 何時間後、何週間後、何年後に私にやってきて、がんありますと言わないでくださいね。 With all my compassion, 私のすべての同情心で、 you created it. あなたが作ったよって言います。 Completely your fault. もう完全にあなたのせいです。 But don't feel guilty about it でもそれについて罪悪感は持たないでください。 because it will make it stronger. なぜならその病気強くなってしまいますから、 Meditation. 瞑想してください。 There was a man in New York. ニューヨークのいる男性がいました。 Suddenly, the doctor say, you have a cancer, you have 3 months to live. お医者があなたはがんで3ヶ月しか生きられませんと言われて、 Italian man living in New York. ニューヨークに住んでいるイタリアの男性、 3 months? 3ヶ月過ぎて、 Okay. He went back to Italy, 3ヶ月か、じゃあイタリアに戻って、 Sicily, シシリに戻りました。 beautiful island south of Italy. イタリアの南部の美しい島です。 Bought a little house 小さな家を買って、 and some beehives. 蜂の、蜂を作る裁縫、蜂の巣を買いました。 Beehives. 蜂の巣を買いました。 And he started growing vegetable in his garden で、畑で野菜を育てて、 and enjoying the beautiful countryside of Sicily. シシリの田舎の自然を楽しんでいました。 Say, I have 3 months to live. I want to be on the island of my ancestors. 私3ヶ月しか生きられないので、私の祖先の、島で暮らすわと。
to enjoy natural life, 自然の生活を楽しんで beauty, 美しさとか to enjoy my favorite food. 私の好きな食べ物を楽しんで It was honey. それは蜂蜜でしたが And after 3 months, 3ヶ月後に he's still alive. また生きていました彼は6 months, 6ヶ月後 still alive. まだ生きていました 1 year, 1年後 still alive and perfectly healthy. 生きてて健康でした完全素晴らしく 2 years, 2年過ぎて3 years. 3年 What a con, this doctor. このお医者はなんてバカなんだろう He said 3 months. 3ヶ月でいたよね So he fly back to New York. でニューヨークに飛んでいきました Doctor was dead. そうお医者はもう死んでました By being happy, 幸せでいることによって by being in a natural element with natural life, 自然な生活自然のもの食べ物で生活することによって with this wonderful, which is honey, この素晴らしい蜂によって created by Elohim, エロ huh? ヒムによって作られたものですね蜂蜜は The product of the honeybees その蜂が作るその製品というのは can cure everything. すべてを治すことができます Made by Elohim, エ huh? ロヒムによって作られました Not only honey, 蜂蜜だけではなくて royal jelly, ロヤゼリとか propolis. プロポリスも Every time I have a little bit coughing, 少し私咳をすると I chew propolis. プロポリスをちょっと入れます In 3 days, finish. で3日でもう終わります Many people have herpes on the lips. 唇にヘルペス持つ人多いですが There is a plant from China, 中国にはそのハーブがありまして Andrographis. アンドログラフィスという Andrographis. You take it 3 days, そのハーブのサプリを取るとですね3日で herpes disappear. ヘルペスはなくなります Simple. Elohim created everything. エロヒムがすべてを作ってくださいました But, でも chikachi dakedo, you need to meditate. あなたは瞑想する必要があります The Italian man, it's not only the honey we fix it. このイタリアの男性は蜂蜜だけで治ったわけではありません Being in front of the ocean, 海の前で growing his own vegetable, 自分の野菜を育てて carrots, 人参とか in life, is normal life, and being constantly connected to nature. 自然と常につながっていてそれが彼の人生になったわけ生活になったわけです What we call meditation. それを瞑想と呼びます And he lived で彼はそうやってもっと長く生きました many, many, many years. 何年も何年ももっと What do you prefer? What do you choose? どっちがいいですかどっちを選びますか Your choice. それはあなたの選択になりま This す is your vehicle. Huh? これはあなたの乗り物です You have only one. 一つだけです You choose what you want to do with it. この乗り物で何するかあなたの選択にかかっ Do てい you ま want す to keep it healthy 健康でいられるようにしますか or not? まだはそうじゃないですか All the medicines, すべての薬は they are completely useless. 完全に役に立ちません You have a wonderful thing that I want to finish my speech with. あなたには素晴らしいものがあってそれで最後にしたいと思いますが Scientists make an experimentation. 科学者がその研究をしたんです They gave to people who are sick, 病気の人たちに与えたんですね for example, people who cannot sleep, 例えば眠れない人たちに a little pill. ちっちゃな薬を与えて There was only sugar た inside. だ中には砂糖しか入ってません And they say, this is very powerful. これはとても強力ですからね Be careful, don't take more than one. 1個以上は取らないように気をつけてくださ It い will make you sleep deeply. そう1個だけでも深い眠りがあるん It's です called よ placebo effect. それをプラセボ効果と言い They ます take the sugar pill, その砂糖の薬を取って they sleep 10 hours. もう10時間も寝れたんです There is nothing in the pill, その薬の中に just 何も sugar. ありませんただの砂糖です And there is a nocebo effect. そしてノセボ効果というのもあります They give a pill, 薬を与えるんですが they say this is poison. これは毒だからね It will kill you very quickly. もうすぐにあなたを殺せるぐらい People take it で人々がそれを取って and they die.
で死ぬんです。Some people who want to suicide. 自殺した人たちが There are special doctors, very special doctors. お医者、専門的なお医者がいてですね、 I will help you. あなたの自殺を助けますよ。 There is nothing in the pill. でもその薬の中には何も Nothing. 入ってません。 But you believe it, でもあなたが信じることによって you die. あなたは死にます。 That's for everything. それは全てにおいて言えます。 5 step back. 5ステップを下がるんです。 Witness your life. 自分の人生を目撃するんです。 Witness the strength of your body. 体の力を見るんです。 What is this body? この体とは何でしょ It's the laboratory of Elohim. う。エロヒムの研究所です。 Everything happening in your brain, in your body, they make it. あなたの体で起こっている脳や体で起こっているすべてのものは彼らが作り出したものです。 The most fantastic thing, もう最も素晴らしいものです。 your immune system. それはあなたの免疫系です。 We are here together. 私たちここに共にいます。 You breathe あなたが呼吸をして in, 吸い込んで out. 吐き出すと Everybody do it. みんなが同じようにしてますが、 You share a lot of た bacteria, くさんの菌をシェアしてるんです。 a lot of た viruses くさんのウイルスを共有してるんです。 from Europe, ヨーロッパからのもの、 America, アメリカからのもの、 Africa. アフリカからのもの。 Me, when I feel my immune system a little bit weak, 私が自分の免疫がちょっと下がったなと思ったら、 I hug more people. 人々をもっとハグします。 Give me some of your あ bacteria. なたの菌もっとくださいと。 Will be my immune system stronger 私の免疫をもっと強くしてくれるので、 instead of a mask. マスクをするから、 Not a mask, a マ mask. ックスではありません。ごめんなさい。マスク。And putting alcohol あ everywhere. らゆるところにアルコールで消毒したりとか、 You are sure to become sick if you do that. そうすることによってあなたは確実に病気になります。 Mask make your immune system weaker. マスクはあなたの免疫系を弱くします。 Now they start to publish it. 今はそれを皆さん言い始めてます。 Doesn't protect you. これがあなたを助けてる保護してるわけではありません。 Con planète. もうバカな惑星です。 Totemo baka. You buy mask. マスクを買って買 You うと turn the box. その箱の裏には It's written black on white. 白黒で書かれてるんです。 These marks cannot protect you from virus. これウイルスからあなたを守るものではありません。このマスクは It's 書 written. かれてるんですよ。 Hey, wake ちょ up. っと目覚めてください。 It's 書 written. かれてるんです。 But they put it. でそれでもマスク They をする put ん it です on マスク and す they るん feel です they are protected. でそれで守られてると思うんです。 It is written on the box. ここに書かれてるにもかかわらず This mask doesn't protect you from virus. このマスク But they は put- ウイルスからあなたを守るものではありませんって書かれてま Can す you が be more con than that? でもマスクしてるんですね。それ以上にバカにはなれます This is か？ amazing. これはすごすぎます。 And the science is human. Huh? 科学者も人間です。 It's not because you are a scientist that you are intelligent. あなたが知性的で科学者だからではなく、 You have some very stupid scientists 本当にバカな科学者 Very ですね stupid. とってもバカな科学者 and some intelligent. で、知性的な科学者もいます。 The diploma from the university doesn't make you a genius. この大学から得たその博士号はあなたを天才にはしません。 And it continues, it goes on. それもこれはもう続けてやられてるんですね。 This morning, 今朝は I read the news, ニュースを読みました。 not the news about politics, I'm not interested. 政治のニュースとかではありません。興味ありません。 The news about science. 科学ニュースです。 There is a new scientific study 新しい科学の研究があります。 which proves that global warming, they say with the global warming, 温暖化、世界の温暖化というのは、グローバル温暖化というのは、 the thing which is responsible for more of the global warming, この温暖化にもっと責任を持つべきものは guess what it is? 何だと思いますか？ Breathing. 呼吸なんです。 Hey, you are creating global あな warming. たは温暖化を作り出してます。 Stop breathing. 呼吸するのやめなさいと。
Where am I? 私はどこにいるんですか今。 On which planet am こ I? の惑星に私はいる Elohim, ん why で you しょう did you send me here? か。エロヒム、なぜ私をこの惑星に送ったんでしょうかね。 I really ask them constantly, why 彼 here? らに聞くんです。なぜこの惑星に送ってくれたん But で I しょう am か。 here でももうここにいるので、 to tell you to breathe more. あなたにもっと呼吸するように言います。 So I am responsible of global です warming. から私が温暖化の責任があります。 Check yourself on internet today. It's in the news. 世界のニュースを携帯から見てください。今日のニュースですよ。 Human breathing is responsible for global 人 warming. 間の呼吸が温暖化の責任があると。 Wow, I checked the computer. I thought maybe I'm not awake. パソコンでそれを見たときに私まだ寝てるのかなと思いました。 This is a planet des cons. これがバカな惑星がやってることで And す。 they are scientists. でも彼らは科学者なんです。 They are top scientists. トップの科学者です。 But, like I explained yesterday, 昨日説明したように、 they use the thinking 彼 brain, らは考える脳を使ってるんです。 the fucking brain. このクソ脳を使ってるわけです。 When you use the thinking brain, 思想の脳を使うと、 you say 思考の脳 breathing is bad for the atmosphere. もうこの環境にとって呼吸は悪いんだと。 So stop で breathing. すから呼吸はやめて。 Thank you. ありがとう。 I will try. 私もやってみるけど、 This is the level of stupidity on this planet. この惑星のバカらしさのレベルなんです。 And we have to live with it. でもそれと共に生きなくてはいけません。 You have to use this part of the brain which is the most important. この脳の中で最も重要な部分を使わなくてはいけません。 The thinking brain will agree with that. 考えるのもそれに同意してるんです。 I'm sure they will make some mask to breathe without global warming. この温暖化を防げるようなマスクをまた作り出してですね、それで呼吸させるようにするんだと思います。 And I'm sure many people will buy it. でもたくさんの人がまたそれを買うんだと思います。 Like they buy electric cars. 電子自動車を買うようにですね。 I'm saving the planet, 私は惑星を救ってるんだと。 which is absolutely stupid. これは全く馬鹿げたものです。 You create less pollution with a gasoline car than with an electric car. 電気自動車がガソリンの自動車より郊外を作らないというふうに思うんですが、 The sheep, こ meh, の羊たちは they follow. それただ従ってるんです。 They don't use the supraconsciousness. そう意識を選択していません。 If you use normal brain, 普通の脳を使うと、 you will try to follow this stupid study. この馬鹿げた研究を従うことになります。 If you use あ supraconsciousness, なたが超意識を使うと、 you immediately laugh もうすぐにもう笑っちゃいます。 because you know you need to breathe. もうバカバカしく。 And you know that by breathing, you don't destroy 呼 the 吸する planet. ことで惑星を壊すなんてことは Opposite. その反対だということがわかります。 When you breathe, あなたが呼吸をすると you gave more CO2. CO2 をもっと与えます。二酸化炭素ですね。 That's why you have trees. そのおかげで木があって、 Trees need CO2. 木は二酸化炭素が必要です。 The more we have, the more trees we have. 私たちがもっと吐き出すことによってもっと木を持つことができます。 Okinawa, 沖縄は、 and I'm sure everywhere, あらゆるところも同じですが、 you will see many greenhouses 温室ありますね。たくさん everywhere for growing vegetables. 野菜を育てる温室とかあります。 What do the farmers who have この greenhouses? ビニールハウスでですね、その農家は何をするんでしょう。 They buy special machine, 特別な機械を買って expensive, 高いです。 which create CO2, その二酸化炭素を作る機械、 which is sprayed inside the greenhouse. そのビニールハウスでそれを放出するんです。 So the plant and the vegetable grow better. そして植物と野菜がもっとうまく育ちます。 So CO2 is not a で poison. すから二酸化炭素は毒ではありません。 It's what create a green planet. その緑の惑星をもっと作るものです。 So please create as much CO2 as you can. ですからできるだけ二酸化炭素を作り出してください。 If you love plants, あなたが植物が好きなら、 flowers, お花が好きなら、 trees, 木が好きなら、
create CO2. 二酸化炭素を作り出してください。 That's not politically correct. これは政治的に正しくないっていう But かもし it's れま the せん。 truth. でもそれが本当なので。